Yes so, my people, dem say when God remember a man, he don remember am finish. He no dey do remain. Wetin he start, he must do am and finish it. No be God wey be say, "Ah, make I do today, tomorrow I no go do." Na God wey be say, if he don remember you, my dear, he don remember you, and he must finish wetin he start for, you know, the person life. Yes so, my people, e get wetin go happen to you. You go dey panic, you go dey worry. Ah, you go dey think, you go dey say, "Why me? Why this kind thing come dey happen to me?" You no know say that thing wey be say e dey happen to you, na the time wey be say God wan elevate you. Na the time wey be say God wan give you, you know, more grace, add to your grace wey you get. Na the time wey be say God wan change your story. God wan remember you. God wan do good thing in your life. Na that time you go dey see all this woto woto, all this gbas gbos. You go dey see the kind thing wey be say you never see before. Make you remember say, hey, e get where e dey go. Yes so, remember say there is something good at front and waiting for you, and that is why you see say all those enemy, all those gbas gbos, all this woto woto come dey as an obstacle. If you can overcome them, my dear, your blessing are waiting for you. Yes so, my people, May Edochie is really going higher every day by day. Look at how she is, you know, storming, shining, grooming every day by day. She no send o, she no send Judy Austin and Yul Edochie. She don kukuma leave Yul Edochie to Judy Austin. He say, "Judy Austin, carry, I no need again." Yes so, my people, May Edochie is really going higher. Judy Austin come to put pepper for May Edochie eyes. God say, "No, May is my daughter." God use water wash the pepper out of May Edochie eyes. If una dey watch wetin dey happen now, May Edochie dey go high every day by day. No be only that one o, international high na May Edochie dey go, because e don carry her worry, don channel all her worry into positive things. Una remember say yesterday e come out, e say, "Ah, I don channel all my worry into positive things for this 2023. I no wan carry man for head. I no wan dey think about man. Wetin I wan dey think now is how to make money, how to give my children a good living, you know, how to direct my children, how to make things work for me and my children, how to take care of my children. Na wetin dey my head now, no be man." Because for this life, we go still die leave man. Yes so, na wetin dey for this life. Nobody go dey here forever. So if you dey put man for head, remember say you go still die, you know, leave man. If anything happen to May now, dem no go bury Yul Edochie join May. If anything happen to Yul Edochie, dem no go bury Yul Edochie join May. Na so this life will be. Everybody, dem must bury everybody different different. Na wetin May see, na May say, "Hey, hey, all my worry, all everything wey happen to me for 2022, I don channel am to positive things. I don move on with my life. Judy Austin, if you wan carry Yul Edochie, I don leave am for you. Carry. Shey you say na the shoe na you wan wear? Say as I wear the shoe, e no good. Na you the shoe come fit. I don carry the shoe give you. Oya, wear am dey go. I no send again. Nothing concern me again. Wetin concern me now na my children and how, you know, I go take dey happy, put happiness for my life." Yes so, my people, as I dey see this thing now, May really dey go higher. Since wey May forget all her worry, channel it to positive things, May dey go higher, international higher. Judy Austin now, make una look her life. See, for this life, if you dey do something, remember tomorrow. Everything wey person dey do for this life, e get consequences. No dey do something say make you do am, make you take do am, take wicked that person. Remember say, hey, God of in heaven, e dey watch o, e dey watch everybody, dey watch everything wey be say person dey do. And if you watch all these people wey be say dem dey do bad, dey do bad, their life would always dey short. Dem no dey, you go see say dem, you go think say dem dey make am, dem no dey make calm. They go just come to maramara n'iru, they just come at the front, they go just pretend like say they are happy. They are not happy. Inside them, they are dying silently. Yes, so Judy Austin think say he wan come put Cameroon pepper for men eye, make men close eye dey cry. God say no, that Cameroon pepper, I go use am for you. Na that Cameroon pepper, na I go take baff you. God don really use that Cameroon pepper baff Judy Austin. Judy Austin now, he no get any say again. He no know wetin he wan do again because her life have already shattered. Two men he don born pikin for, two men he don dey with. Yes, so my people, he think say him with May Edochie go come dey drag, you know, Yul Edochie up and down. Maybe May go drag a leg, him go come drag a hand. Na me get am, na you get am, na me get am. May no send, May give am class, as in, May mature to die. May say, shey na Yul Edochie, na him he say he want. Oya carry, I don leave am for you. I don leave am for you. Na my life, na him dey important. Yes, so life is very, very important. And happiness, na him matters a lot. No be say you go dey inside relationship, inside marriage, wey be say you no dey happy. E no la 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 good. Happiness is the key. May find out the key, and you know say the key of everything in this life is happiness. May pick the key and use the key and open her door. Make una look wetin God dey do for May. Make una see how God dey shine everything for May. As I dey talk to una now, my people, the one wey sweet me be say May wan still go back to UK again for a business this thing again. He wan still go do another business for UK. Ah, the thing really sweet me. When he come drop this picture, wey be say he come drop, he come write say, "Ah, I'm going back again." Hey, only the jacket wey be say she wear on her waist show say, ah, she no dey Nigeria. She don travel, she don go UK. Because this time around, if you are living in abroad now, you will see that this time around is a time of cold time, and that is why you see say May wear that jacket. Yes, so he say, "I'm back again." He don go back to UK again for a business thing. That's why he dey talk am say, "I must channel my worry into positive things." My people, as I dey talk to una now, May don fly back. Oh, hey, May don fly to UK again, go dey do her business, influencer for business, dey do advertisement. I pray for more door to open for her, so that all those people wey be say they wan bring her down like Judy Austin, hey, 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 they go dey see how far May go dey go. My people, how una take reason this matter? Judy Austin dey cry now because wetin him wish May no be wetin he dey see. Yes, so my people, get the way we say God dey do him things. God can, you know, turn your cry into something sweet, something good wey be say you no expect. Na so God dey do him things. Judy Austin think say he go fit put pepper for May Edochie eyes. He go come sit down dey sleep on top of May Edochie sweat. Hey, God say, "No, I must use broom take sweep you out." Na wetin God do Judy Austin right now. Guys, what do you think? Leave your thoughts in the comment section, and don't forget to follow my page and subscribe to my YouTube channel on my notification bell so that anytime I upload any trading video, you'll be notified. Bye.